Halo guys, kembali lagi sama gua Rinaldi Ardiansyah di channel gua yang mau review motor gua yang kemarin, motor balap gua yang katanya sekarang baru beres dan sekarang gua mau bisa setting nih. Oh, jangan lupa sebelum lu tonton videonya, jangan lupa subscribe dulu ya dan ketuk loncengnya biar lu tahu terus update terus tentang video gua. Oke guys, gua lagi nunggu teman gua karena gua nggak bawa motor, jadi teman gua yang jemput. Oke guys, katanya lagi OTW katanya. Jadi gue siap-siap dulu ya. Anjir. Ayo. Anjir bro, lu kemana aja, lama banget bro Oh, baru bangun lo. Sekarang mau lihat motor balap gua, katanya udah beres bro. Nah, ini gua lagi perjalanan ke bengkel ya, ke bengkel Pluto Jaya Motor, Jalan Cabango. Pokoknya kalau lu pengen jelas lebih alamatnya, Garut, Jalan Cabango, apa itu, Kecamatan Tarogong Kaler, Desa Tarogong Kaler, Kecamatan Cimanganten, Jalan Cabango nomor 18 gitu alamat detailnya. Oh, goblok gitu gue, apa, kuda. Ini ya guys. Biar gue bisa setting gitu. Setting motornya sampai jos pokoknya. Gue penasaran juga sih. Kemarin gue udah nggak tahan pengen ngegas motornya. Halo Mas Bro, gimana? Sehat? Oh, lagi proses. Oh, belum beres? Oh, masih apa itu? Oh, cuman itu doang. Gimana Mas Bro? Sehat Mas Bro? Sehat. Wes, mantap. Oh, ini motornya bro. Nah, mantap kan? Oke. Tapi udah hidup motornya Mas Bro? Gue hidup. Coba. Ini lagi diapain, Kang? Lagi diapain ini, Kang? Lagi ngeberesin aja. Oh, ngeberesin aja. Udah mantap? Udah. Coba. Oh, ini mau dihidupin yuk. Anjir, mantap. Oh, saya hidup ya, Bang.
bikin kering gitu suaranya. Anjir, keren banget. Sumpah dah. Ini mesin udah bisa dipakai. Udah angkatin dulu. Ini kawan gua nih. Meta ini gua udah jadi gua. Keren. Belum hangat ya? Oh gini fungsi nggak mas? Fungsi nggak? Tinggal coba aja. Coba aja. Keren, mantap euy. Coba Nes, pegang kameranya Nes. Sumpah guys, mantap bener, suaranya kering banget. Makanya gue merasa mencoba nih. Oke guys. Ini udah anget kan mesinnya bang? Ya udah tadi. Gua coba pelan-pelan dulu aja guys. Ya. Suaranya menggelegar. Anjir, sumpah brand. Ini gua beda banget sama motornya. Rasanya juga beda banget. Ini pengaruhnya dari apa ya mas? Bisa beda gini ya? Oh karena pelatuknya itu ya? Pelatuknya jadi kayak beat gitu ya? Pelatuknya suaranya kayak beat gitu ya? Kering gitu ya? Udah diganti kan patutnya tadi. Oh pelatuknya diganti? Iya. Pantesan. Oh jadi ini efeknya ya? Iya. Jadi makin ringan kayak gitu ya? Iya. Anjrit. Oke guys, jadi sekarang seperti itu dulu. Jadi ntar gua mau tes dulu di sirkuit. Jadi video berikutnya lu tonton pas motor itu dites di sirkuit langsung, oke? Oke, sebelumnya terima kasih udah menonton video ini. Jangan lupa subscribe and like, dan jangan lupa klik tombol loncengnya biar selalu update tentang video gua, oke?